So, ayun. Ganyan po. So, wag po yung dito kadadaan. Wag. Kasi mabuhol na yung tali natin. So, kailangan yung mauna yung itong puwet. Ganun. Ayan. Ayan. So, pwede dito hawakan. Ganun. Diin lang. Yun. At, dito sa dulo may tupian dyan. Yan po yan. Ayan. Ayan. Ganyan lang po. Ganyan. At, yan, tupi dyan. Sabit dyan. At dito may naka-pasli dyan, oh. Yan. Ano lang po.